E ta un cliente en principio conoci pa nos na Meizat, un persona cu a ora saca for di caminda cu e tata biba, dus el a tuma e luga aki como su luga, manera bo sa por a wak. Dus nos a haya yamada di city inspector, anto era wak si nos por a yuda, y ora cu nos a yega, inderdaad ta un cliente cu ta bekend pa nos. E parti moeilijk tin ora, ok, bo ta ofrece diferente opcionnan, pero e cliente no kier, pero toch el a dicidi di bay cu nos. Dus awor ki nos a bay hibe na Meizat, porque por baña, come, y ora pa nos por wak unda nos lo por plaats e ora. M'a comprende e tereno, e don e tereno awor bendi, dus ja, e tin derecho di rosa su tereno, dus nos ta purbando si pa por busca su bay, si tin algun cos cu e por haci uso di nan. Nos ta bay purba tambe di contacto su famia pa wak ora tambe pon nan lo por, so e tin famia, dus con lo por yuda e ora pa e pertenencia nan cu e tin aki nan. E momento cu bo ta bay lanta un persona, bo ta bay tin mester, a nos no por yega haci riba nos mes. Dus bo ta bay tin mester di cooperacion tanto di KPA, City Inspector y otro instancianan por ta tambe pa por yuda e persona. A nos so no por yega y bay bemiddel sin e ban bisa e proteccion y e respaldo di otro instancianan. Asina cu nos ta aki na Dakota awe, patras di Dakota, Pacifico, na Dakota. Dara dor di melding cu nos a haya. Hopi melding, tin un tata, tin un, con bisa? Un persona ambulante, bisa choller, con nan yama nan. Cu ta biba aki bou nan, anto e tin su auto, e tin full su biba aki bou nan, manera bisa, e tin basta tempo caba ta biba. Anto awo cu nos conhuntamente cu Stichting Hunto, cu KPA, awo cu nos a caba na bay cu meneer pa busca un lugar pe, pero blijkbaar cu el a nenga. El a ofrece dos camina pa nan hinkele, pero el a nenga. Pero nan bay cu tantensi. Y nos ta bezig ta haciendo limpi, mas bo ta mira aki tras, e ploeg di bureau satisfeito ta haciendo limpi. Y nos ta buscando un solucion pa e caso aki. Cu ta lamentabel, cu ta ya alarga pa varios luna caba. E tereno ta eigendom, el a bendi parcialmente. E un tereno bastante grandi, varios hectarea di tereno, pero e pida aki cu nos ta awor a bendi, anto e doño kier. Dor di esey tambe e keho nan a drenta cu e doño ta a meld, anto ora cu nos mester bin yuda pa saca e meneer aki for di perceel aki. Personalmente mi no ta kere e meneer aki so ta tira tur e sushi nan, cu nan ta aprovecha cu e meneer aki ta aki bou y mi ta kere mas hende ta tira tur e sushi nan aki nan, pasobra ta tin wasmachine, colchon, tur loke ta cos di cas. Kiermen sushi, corecto, frigidaire, tur e cos. Pasobra mi ta duda hopi cu e meneer aki e no tin e no tin cas, kiermen mi ta duda cu e por tin frigidaire, stove cu tur e cos.